Bekemeri yechaye ne nabo bakonya echaye abo ase tundubari ya Ogembo nigo besokire na kwemurungania gwatkana no gutagorwa gwe tundubari eyo ase chinsebechyo ase nchire ya moyo korwari baga asobwaga chigwe chinyomba cherigorire inse korengana barabwo nigo batairie notice gose komanywa ninkige kubwatia ase korende babuka bakanyora tundubari eyo etagoire ase babere bakwemurungania na komochia eserekali ase kire batebire buna echaye gose oburemi abwechaye nabwo anene boko bakonya asugikirania engere yabo nabo koreta chibesa imeyese ya Kenya asenchire yemo yogukinia uchumi. Etundubali igotore boronge ntukanya ntumanyitinga ya ikire sego chigotago otwaichire twaikira twanyorire etundubali etagoire tokuborire nde ngakiya tagoru tutari gotebigwa mbaibi baiba tokonyo ngatari baibi kumbe ne kwende serikali yachire goteba nga chibintu birwo bone ngendo tutairi ne notice egere na intu tomanya nga itokobeka ibintu byito gose nga iba toirire eko iguna igure bobe nganjare ngetagoru ekyana nche no muremi nabaremi ba mintu baria tokorente cha ororo ekyagere chae nere yemo yaba asigintu keria serikali etagete yanyora chibesa kurwo ne society tokobeka chikawa chiana chwesesi yagenda ase serikali yachikokonyi serikali serikali enkoletere na magendere ekoleta abumuino na magendere ayo naro abwekaine nyumbe itutogopimire chaye uri swali ria neri nene ndiri nkobori neri ekero bari gutagura iga ya ikire nga chinyombe chichiatagura muna moroche iga chirusirio kaiba tutiga rero nchuma tato kaiba tutiga muna bari mitogopimire chaye osiba tubekire no enke bandande togopimire chaye society eri yonsi ne yabarimi nebwa